Biakamal ka Nuer online TV channel gwazame tekon ka jo media konaling ka banarwacha ka kuira mugi kon tur de mogwasamo ramkel mi let kuumɛ ke law maker ray which ka so Sudan bana racha kam la rod mogwasame gore jano de rajme de janwa yakel enana akan konuni amban jokon ngajan ore duaran kajan gwasme tel mashallah mal kam dan konir kon tela nuari kanet kon nakon ka wer kan shangdar ngai kon no nakon re duaran ka fangak nakon kanasr nakon kamayom nakon kalungashuk kan witin kokena kon tin cha cholano kanek hostile counties kirma yadid ka jo kwala gora banwa yakel ramugi kon tour de me jen lad jen lada la law maker rewich ka so Sudan ka jo me sha kwen mo kwala gora no banwa yakel gwada me ano jen che resign ki charo wujre kumaka ano charo wujre kumaka ka do dan wujaro de kuumɛ ka jen gorman no banyo ka yakel gor jen wo de kon mandana tok de kon ngachen wo ngu mi jen ka jere kuumɛ ka kirma yadi do ngai kon no to kon kanete wantala siasin no tetere wich no tikare wich ka juba tika kel ka kirma yadit ku kana support let kaneka jakana ko tuga nuare ngai kone dia lat karodian aram ban kulo rai ke kuida me jen sharo da yai ko she gorno betekatet kaliya dana na kanuare kaje gwazan cha siyasi ni nuare cha ko koktin ka yo kuma kir ma yadit ngai kon madana la rode na mani mutwok kam goro de na tika choblo aitin kata danan chawra lat ke jan ramanen kona me honorable day tut wankor udinen kontur de magwada mene jan leda laran ngoni leda ka transitional national legislative assembly ka pan african parliament ka Pretoria duno ko la represent kuumɛ dun South Sudan ka kuumɛ ko represent kuumɛ men tepin greater panal alojan shunga ka Queen Nasser County Ramadan and men shung Canadian content ta Kanasser County so mete me jemu shora lat Kanasser Ramadan buraj no honorable day jen ka jom sha kun gwas me mukala nywa ka yemane jen shawar ga chaja gor take a letter mi gor chaja gor ji media ka chaja gor dio je ka muktab danan ko tetin ano jenewan chajien ka kuumɛ ke ka common sha kama ka national legislature no jene chajientin kana kom da ka pan african parliament ka kui kurdana chitwok ka panal state kui kurdana ngai kondiala no ka jomu che kwen gwasa me jarawan men jen ka o chu kuma kirma yadit chen nuari tinta ka Nasser tinta ka Wulang tinta ka Longashuk counties ka panal state chaga book ren yali cheka mukol cheje use lo nagan ware ka kujamo en chana gorno belongot ka position dana tatin ko nuaren content kwala represent painken kwa kala naka kuma kir jajo mo cheje ladno ejen duo badana jen ka re kuma ka jen che letter mo cheje gor ka cheje gor honorable jemanunu kumba kane
His Excellency Chief Fortune Shurumbira, President of the Pan-African Parliament, Ramadan la President ka Pan-African Parliament, and on che jogono and che resign ka kwiko shikume South Sudan, che ne ka shaganak ne ka tin konden kwala shonka gwasame kanaka ka domunyu dan go telangot mu gor keken. Shumanta ma jaken deni to wana wa kanak en National Army mandanen la dejan de kula gang no which ma de kula gang na civilian ajan kwala jakone so ga kujamo I cannot continue to represent government that has so thoroughly betrayed the social contract and traded the last remaining thread of our national integrity. And will be kuumɛ beneka bekanak ken nanitare kuumɛ ka and on kanan ungwas me larami mo bebet alo shan burai ka Quirington konalat ke kuumɛ ko no muchu kuumɛ shaje buri recognize me jegala de gwan man naga nat naga ke menagat naga men no kep ken men pin nakan ngani bokan ke renyali luen ken ke chemically ke kujamo ashana goro no bete ka position tana taten an kana kwan ke word shalara nena Honorable Day emphasized that he was not appointed to be a silent witness to alleged atrocities, nor was he sent to this position to lend legitimacy to a government that bombed its people, a government dung South Sudan. Jane kana jagan gwada me ke bena kuar ko belonu kuumɛ mun nekne ke kasha dier kaneten content ko la target ko ngai kona gwan wo kiir ne re kona naga na nuare and win mon banga jaja ngai kon madana le rɔɔdä, right? So she day tut acha jo mishit kana me chaja gor de ko lar no jen chalan mi dine jen chaja lat ko jen cha resign ka rɔɔdä wo ka kuumɛ kiir ma yadit ka ta dana naka nuare na shawon jimi diana no de ka right kaje dong de kana convince na chingai kona te radio no wante ka tendela ya gorno de kan miti tuok kana gorno bi kana ngati la randien kan jikum mi share wo kake no la kana gorno de kana te jangu wo jirod kan ngai kan madana le roda ne dial kon naka kan warin tama kuumɛ ke lew din ya jagan dial wanan nuare no ka kujamo she would go contour da me charoda watch Honorable Day ka jo mo chanyo ko Michelat gwasame ke letter mo gwar ji United Nation baja kwen ka to kawai ajana nena. In his letter, Honorable Day also urged the United Nations, UN, and the African Union AU to initiate an independent inquiry into Uganda's role in the conflict. Shawarga chejenyo ko mogor je UN kan Africa ala African Union and okeigat shawarga gwarke no de kan do badane to kuumɛ South Sudan ga jere which kuumɛ Uganda mente ga jere which ka South Sudan de kan gor a do badian kaga kanetin konte nakana a kanetin konte jaga korko bawoniam enono che jawro den che nyako mele ne tobe je kama je ne konte la international partner jo kanu gojemanda la rɔɔdä teje kuumɛ Uganda ki woje de manani cha numre which ka South Sudan ko jen ajen akanetin content yarke mun ki yarke we South Sudan banyo ko mukwana ja he call on international partner to pressure Uganda to immediately withdraw its forces from the South Sudanese soil anyok che war garadin nyok me jaga ja sha piel che jak International Criminal Court ICC chaga joganena. Honorable Day appealed to the International Criminal Court, an African legal mechanism to investigate any international crime allegedly committed by Uganda personnel within South Sudan. Ano chajo mo che nyoko mi jaga kuumɛ dung ICC ne de kontla jidwere la ka kapka. Amoko right kon gwasa me katin kon lat Korean kon e kon lanwere ka tok deru dan lar tok la tok ne tin kon na ko kon katidien ka kwar kon kene kon tilanwere ano very clearly should lat kon me right kon ka should me gwala me ala day
che nyot kon o jen che look minyu do kan politician ke se sene content re wi ka so Sudan temete na kan were gwi kana akane den kon no ko na kan were amu shi ka resign kala da shi do me che resign ka jama ka che ngajeno fikir ma yadi te goro de Nuer de gete so jin baje kwain ko bu Nueri abikanak so che de chamu gwana jan che jalat ko be war gan baka gwar ne tin ko tin lodo de kan de ga dana to kan Nueri de kanenen ko kuumɛ naga nai ita malate tin katalamal ko jin wani ko kala silent so de gwada me mai kon ga shoda me jan ko represent ni Nasir County Elomakar kashi anene tamace resign ko shangaje no nakagat naka men kan naka Nuer dial kuumɛ so Sudan kashi ade ke li shaja direct gwada dana tin Nuer tikatin jan mu ko resign kaja so de kono joga no thank you day kala gwada na shilat ko you fight for your people right ano ba Nuer ba ga targeted chechong they deserve to live a better life like any other community in South Sudan chilona tet kamana na shilat jo me jana na gode nya yakel mite ke sharmude to gwasa mo gore ano bija gor ci dey shamu gwa ci jalat de kon la rejo ene chilona tet kamana na shilat ko charoda wo ka kuumɛ min nan Nuer ka joga jin o jin ishu right abinijin ka tana ka position a lokula tatina la symbol no chitke mala kontura guitura mish right so kula tatin bang ka jana naka ne ko gujike naka ka wer kan shan ka jogin go changa jodu a chaling ene me jenda na gore de nya yakel ene ban nyo jigum rodien biata kamal bye bye